Dobrodošli na sajt maturskiradovi.net. Ovaj tutorial će vam objasniti kako da poručite gotov rad sa našeg sajta. Kliknite na pretraga radova, otvorila vam se nova stranica e-shop. Sada u pretraživaču unesite deo naziva rada ili pun naziv rada koji tražite. U ovom slučaju izabrat ćemo rad sa imenom pravo i potvrditi sa traži. Na ovoj stranici su sada svi naslovi koji sadrže u sebi reč pravo. Vidjet ćete da pored svakog rada stoji sadržaj, tako da možete pogledati deo tog rada. U ovom slučaju izabrat ćemo biračko pravo i jekavica. Desni klik na sadržaj, zatim Open link i New tab. I pogledamo sadržaj. Pošto je to rad koji je nama potreban, vraćamo se nazad i dodajemo rad u korpu. Pošto je to jedini rad koji je nama potreban, idemo klik na kupovina radova. U slučaju da ste izabrali pogrešan rad, možete ga obrisati i vratiti se nazad na kupovinu. Sljedeće što je potrebno je da se odabere valuta plaćanja. Ukoliko ste iz Bosne, odaberite bosansku marku. Ukoliko ste iz Srbije, odaberite dinar. Ukoliko ste iz Crne Gore, odaberite euro. Ako želite da uplatite preko Visa kartice, odaberite isto euro. Ako ste iz Hrvatske, odaberite kune. U ovom slučaju stavit ćemo euro i kliknuti na odaberi valutu. Vidimo da je cena rada sada u evrima. Idemo dalje na plaćanje. Ako ste prvi put ovdje, trebate se registrovati. Klik pošalji registraciju. Nakon uspješne registracije dobit ćete ovakav ekran. Sada izaberite opciju uplatnica ako hoćete da novac uplatite preko tekućeg računa, tako što ćete otići do neke banke i uplatiti novac na naš račun. Ako odaberete plaćanje preko Visa kartice, kao valutu morate odabrati euro. U ovom slučaju odabrat ćemo plaćanje uplatnicom. Kliknemo na nastavak i klik potvrdi porudžbinu. Hvala na porudžbini. Znači, mi smo sada poručili rad, a na e-mail koji smo koristili za registraciju stiglo je uputstvo kako da se uplati novac. Pročitajte taj e-mail pažljivo. Ovdje se nalazi broj računa na koji uplaćujete novac. Imate i primjer kako se popunjava uplatnica. Nakon uplate potrebno je da nas obavestite na sljedeći način. Koristite reply opciju i napišite sljedeće. Uplaćen je novac za dati broj porudžbine koji je u ovom slučaju 1209. Uplatilac je, pa napišete vaše ime i prezime. Zarez, novac je uplaćen u banci, pa ime banke napišete ili ako je uplaćeno u pošti, navedete da je uplaćeno u pošti. To je to. Nakon naše provjere možete očekivati radove u roku od 12 časova. Radove šaljemo svaki dan posle 16 časova u elektronskom obliku u Wordu na vaš email.